aláàánú mi wà láyé. Rọlẹ́ ti kó ńlá ti ṣàánú. Fẹ́mi ẹrú tó nílò àánú. Darí ẹ̀mí ẹ sọ́nà ọ̀dọ̀ mi. Kó máa mú Ọlọ́run tèmi wá gbogbo tó lè mú mi kàn ṣubú. Kó má ṣàlàánú mi àti mi. Má jẹ́ ra alátakò ayé. Kọ́tà mi orí jẹ àtọ̀rẹ́ nínú ọlá mi dákun tètè ṣe o. A ò ṣẹ̀ṣẹ̀ mi ẹ̀ẹ́sà ni òṣọ́lá. Bàbá gbàdúrà mi máa wo tẹ̀ṣẹ̀ mi.